Барыһығыҙ, хөрмәтле тамашасылар, барлык ижади төркемесе менән һеҙҙе Рәсәй, Башҡортостан һәм Башҡортостан 24 каналдарында сәләмләйбеҙ. Иртәләрегеҙ хәйерле, сәйҙәрегеҙ тәмле булһын, достар. Әйткәндәй, сәйегеҙгә өҫтәп ҡарағат япрағын, бер-ике бөртөк туҡран баш сәскәһен, кейәү үләнен өҫтәп ебәрһәгеҙ, сәйегеҙ тағы ла тәмлерәк һәм файҙалыраҡ булыр. Аңлағанһығыҙҙыр, бөгөн беҙ республикабыҙҙа үткән дары үләндәре тураһында һөйләшеүгә саҡырабыҙ. Студиябыҙҙың хөрмәтле ҡунаҡтары Ишембай районы Урман Бишҡаҙаҡ ауылы ағинәйҙәре Фәния Рәшитова, Фәйрүзә Арыҫланғалина, Фәнүзә Әхмәтова һәм Ләлә Зөлҡарнәева. Хәйерле иртә беҙҙең ҡәҙерле ҡунаҡтарыбыҙ. Мин һеҙҙе беҙҙең Ишембай районының иң әүҙем ағинәйҙәре тип беләм. Шулай тип әйтһәм, берҙә хата булмаҫ. Шулай бит? Шөғөлдәрегеҙ бихисап. Ниндәй генә сараларҙа ҡатнашмайһығыҙ. Әммә дарыу үләндәрен йыйыуға һеҙ айырыуса ҙур әһәмиәт бирәһегеҙ. Ни өсөн? Сөнки беҙ ошо дары үләндәре менән араһында үҫтек бәләкәстән, сәйҙәребеҙ, өләсәйҙәребеҙ уны ҡуллана торғайны. Һәм бына беҙгә быуындары бәйләнеше тип әйтергә була инде. Беҙгә лә шул ҡағылған инде ул. Бәләкәстән күреп үҫкәс, шул үләндәр менән бер ҙә айырылмайбыҙ. Көндәлек ҡулланылышта һәр ваҡытта ла ҡулланылған әйберҙәребеҙ. Урман Бишҡаҙаҡ та ул бит инде беҙҙең хозур табиғат ҡосағында ғына ултырған ауыл. Шуға ла ваҡыт табып тиҙ генә баҡса артына сығып та йыйып алып инергә мөмкин. Шулай бит? Дөрөҫ әйтәһегеҙ. Именно шулай. Мына бөгөн дә һеҙ беҙгә өҫтәл тултырып, шифалы үләндәр алып килгәнһегеҙ. Нимәләр килтерҙегеҙ? Һәр кем үҙе генә ҡулланған үләндәрҙер, моғайын. Шулай, эйе. Нимәләр бар? Бында өҫтә ята кейә үләне, әрем, аҡ сәскә, туҡран баш, мең япраҡ, бынаһы дегәнәк беҙҙең яҡта, ҡура иләге, ҡарағат япраҡтары, бөтнөк, тағын теге яҡта барлык үләндәр араһында. Барлык үләндәр менән ниндәй ҡулланабыҙ. Бер яҡтан апайҙар, мына ысынлап та шул тиклем ябай һәм әрһеҙ генә үләндәр, беҙ уларҙың бөйөклөгөн, ҡәҙерен белеп етмәйбеҙ, күптәребеҙ шулай. Әммә һеҙ һәр береһенә айырым иғтибар биреп, һәр береһен дары үләне булараҡ ҡулланаһығыҙ, шулай бит? Шулай. Фәния апай, мына беләм, мына ошо үләнде һеҙ үҙегеҙ менән бөгөн алып килгәйнегеҙ, минең өсөн был асыш булды. Нисек атала тип әйттегеҙ әле? Исоп. Быға тиклем ишеткәнем юҡ ине. Ҡайҙа үҫә ул? Мына мин дә ишеткәнем юҡ ине, мына ошо үләнде һеҙгә аңлатырға китердем. Миңә дуҫ ҡатыным һөйләп бирҙе, атаһы һуғыштан ҡайҙандыр алып ҡайтҡан, шунан ул үҫтерә, шунан мин анан алдым инде мына. Гөлшат исемле ул минең дуҫ ҡатыным инде, мына әхирәт инде. Эйе. Шунан мына ошо исопты ул нейрәк, ағылыраҡ тиһәң дә була, күп эсергә ярамай, кемгәлер аллергия биреү лә мөмкин. Мына шул нейҙе әлеге мына заманда пандемия бит инде, мына шул ваҡытта кәзә һаҡалы менән ошо исопты һалып, нитәһең, ҡайнатып алаһың да, һыуытып, шуны эсәһең әҙерләп. Мына шул ҡаҡырыҡты, йүткереүҙе баҫа. Мына шул исопты, мына мин үҙемдә яңы белдем, мына шул ней үлән был. Ҡайҙандыр алып ҡайтҡан, анһында атаһы үлгән. Һеҙ уны ҡайҙан йыйҙығыҙ? Баҡсамда алып ҡайтып ултыртып, баҡсамға ултырттым, үҫә. Тимәк, дары үләндәре, шифалы үләндәрҙе баҡсабыҙҙа ла үҫтерә алабыҙ инде, шулай бит? Баҡсала үҫтерә алабыҙ. Шунан мына андыҙ был. Мына андыҙҙы бөтәһе лә белә. Киптереп алдым мин аны. Ул йөрәктән дә файҙа, бар нәмәнән дә файҙа. Элек өләсәйҙәр, аны эскәндәр, мына шул шиповник менән әлмөрөн була бит инде. Бергә һалһаң, ишеү файҙалы. Әҙ генә әсеткә һалһаң, минең әнием ғүмер буйы йөрәк менән ауырыны. Мына йөрәк менән андыҙ, мына шул әлмөрөнды ҡайнатып эсә торғайны. Шунан үләнләргә ята торғайны. Мына беҙ ҡыҙҙар менән мына нейҙе сәйләрҙе күрһәтәйем әле. Тегенеһен дә алып бир әле. Үҙегеҙ әҙерләп алып килгән сәйҙәр? Үҙебеҙ әҙерләп алып килдек. Беҙ йыл һайын үҙебеҙҙең әхирәттәр менән, ағинәйҙәр менән, мына ҡыҙҙарыбыҙ барыһы ла үләнгә сығабыҙ. Май айында төрлө үләндәр беҙҙең эргәлә генә урман, анда барыһында йыйып алабыҙ. 8 төрлө үлән мында. Береһен мынауһын ҡарараҡ шул мясорубкаша үткәрәбеҙ ҙә, әҙ генә духовкаға һалып киптереп алабыҙ. Ныҡ киптермәйбеҙ, көйөп китә ятыу. Мыныһы шул үткәрелгән көйө йәйеп кенә үҙенең тәме менән генә киптерелгән үлән былары.
Нинди үләндәрде бергә йыйып, бергә кушаһыгыз? Анда әлмұрын, кие үләне, шунан қайынлықтағына Киевке қараға келе. үләндер, тағын бұра елегі баранда, елек япырағы сыққанға вақытларында, ана шол май айында, егіт түрлі үлән анда. Барында аны ядып алып, хәттерді қалдырған. Шулай, дөрес әйтәһегез, бына һәрбер үләндең үз вакыты тидер бит инде. Ядын йыйып алып, ядын гына ярга кирәк диюләре дөрес түгел. Мин бул һүзләргә үдем дә инандым. Иртә ядан карагат япрагын йыйып алгайным. Уның әле тәме лә, еҫе лә юк. Бакһаң, ошо үләндәр файдалы маддәләр менән тулыланып өлгөрергә тиеш икән. Шулаймы? Һәм әлеге вакытта иң тулышып үткән үләндәр нинди? Нинди үләндәрде әле йыйырга кирәк? Фәнис апай, һез моны әле нимәләр йыйдыгыз? Ошо арала. Яд етеү менән тәүгеләрдән булып, безнең безгә таныш булган кисерткән япрактары үтеп сыга. Кисерткәндәр инде бөтә җирдә лә осратырга мөмкин. Май адагынан август адагына тиклем улар сәскә аталар, август адагынан сентябрьгә тиклем уның инде емештәре күренә башлай. Халык телендә кисерткәнде витаминдар хандыгы дип тә йөртәләр. Чөнки кисерткән япрактары витаминдарга һәм микроэлементтарга бик бай. Мына унда Б, С, К һәм башка витаминдарды организм өчен кулланырга мөмкин. Бигрәк тә уның кисерткәнең хуты файдалы. Мына яд етү менән мин тәүгеләрдән булып, ошо кисерткәнде ваклап турап, уга яшел хуган кушып, салат эшләп ашайым. Был канды тазарта, гемоглобинды күтәрә. Аны бит. Бунан тыш аш бешергән вакытта, балтырган ашы бешергән вакытта кисерткән кушып җибәрһәң, был ашыбыз тагыла тәмлерәк була. Анан тыш инде менә кисерткән хутын эшләү өчен 1 килограмм кисерткән япрагы алабыз. Уны ит турагыз аша үткәреп, уга ярты литр халкын һыу куеп бергә бутайбыз да һәм уны марля аша һөҙөп алабыз. Мына шул вакытта инде безнең кисерткән хуты барлыкка килә. Кисерткән ул безнең сүп үләнле. Безнең бик ханга хукмайбыз бит тибез. Шуңа мына икенче төрле халыкта уны сүп үләне дип йөрөткән. Мына минең алда дегәнәк япрагы үсемлеге. Мына бу дегәнәк кеше ташлап киткән урында, юл буйларында, басуларда, республикабызның бөтә җирләрендә лә осратырга мөмкин. Дегәнәктең япрагы, яшь япрактары бик файдалы, шулай ук дегәнәктең тамырлары кеше организмы өчен нык файдалы. Уның тамырларын димәк, тупрактан алгандан һуң матур итеп юып, тазартып, аны еләс урынга куеп киптерергә кирәк. Калын юанрак тамырларын уны икегә бүлергә мөмкин. Шуннан һуң менә шул ошо тамырлар инде безнең ревматизм авыруларына ярдәм итә. Дәваланган вакытта мына кемдер ревматизм авыру менән яфаланалар, улар ошо тамырларда йыйып, япрактарын йыйып, уның һавында аяк кулларын тыгып утыралар инде. Бу зур файда. Шулай ук бөйөр, бавырда, таш барлыкка килгәндә ташларды куу өчен Куллану даирәһе тимәк киң инде. Бана уның тамырын алып, мәсәлән, уның төнәтмәһен эшләргә мөмкин. Бер аш калагы дегәнәк тамырына 2 стакан кайнар һауды 2 сәгать тутырга кирәк. Һәм бана бу төнәтмәне көненә яртышар стакандан 3-4 тапкыр эчсәң бик файдалы. Шулай ук улар сәс куелган вакытта ла уның төнәтмәһе бик файдалы. Шулай ук кисерткән төнәтмәһендә сәс сайкату өчен шулай. Фәнис апай, һәр быга тиклем әйткәйнегез, кисерткәнде балтырган менән бергә кушып аш итеп әзерләһәң, бунамын дигән файдалы ризык килеп сыга. Шулай, мына балтырган безнең май аенда, кисерткәндә ул яшь сагы бит менә шул вакытта без авылда 3 тапкыр инде кисерткән ашы, балтырган ашын ашау кирәк дигән йөрөй инде. Мәтрүшкәләр, кипкән мәтрүшкәләр, яңактардан әсәйеләргән, яшьлегемдә гүзәл сәскәләре, тылган кырдарым
Qarashım hediye tülelgen Eydi gidsin mine medruşkeler Eseyni eydi getirgen Eydi gidsin mine medruşkeler Eseyni eydir getirgen Афарин, хөрмәтле кунакларыбыз, сынапта шундай мәшәкать булган заманда ошо мәшәкатьтәрдән арынып, ялан тугайларга сыгып, рәхәтләнеп йырлашып, даруләндәре йыеп алу үзе бер гомер, шулай бит. Шулай. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, эфирда Хәерле иртә республика тапшыруы үз эшен дәвам итә. Ходай биргән хазина даруләндәре турында һөйләшәбез. Безнең бүгенге кунакларыбыз Ишембай районы Урман Бишкадак авылы агыйнәйләре һәр сиргә каршы даруләне бар дигән фикердә. Булысынлап та шулаймы икән? Әйдәгез үзләреннән һорайык. Фәния апай, һез гомер буена даруләндәре йыган остабикә буларак әйтегез әле безгә, ысынлап та һәр сиргә каршы үз үләне бармы? Бар, ул біліп ейхаң дару, білмей ейхаң ағау. Мына бая ұшы нейді, әрім турахында мына. Әрімді әр немеге дару білхәң. Мына қасан еялар аным, бұл бүте ауруларғала дару біліп ейхаң. Аны хары сеске атқан вақытта, сеске атымала бит. Мына шул вақытта ияғыңда кейптіріп, нейтіп қояғың. Мына ұшыны әрімді өзімдің баштан үткенді хүйлеп кетем. Ер сағында түшім шешті. Бала емедгенде. Нәмәгедір түшім шешті. Әдір врачқа бардым. Барғайным әдір үштеге кел нейіңді кесәді тенілер бір яқ түшті. Шешті біттінде дұр еттіріп шынан елай қайтып барам. Шынан ауылдың ұсында бір иней ол мәрхім болды енді. Орыны яннетті бұғын. Менге не елайың балам дей. Мен айтам, мына түшімді қырқабы тібеттілі. Кит балам бары беріме. Мына ең әйбеті әрім. Ошы әрімді нетті бішікләлі түшіге яп. Өз күнде бітетіні. Шунан шулайттырып неттім бішікләнімді тышынан полиэтиленменен урап, түшіме яптым. Өз күнде бітті. Мына ошана қадым, өзімдің башымдан үткен қәлді хилейім. Мына бұл әрім бүтенемеге дару. Бар немегелі. Шунан мына әлі ауру таралды битинде. Мына шул әрімді әр вақыт харағына не ола битті сескеге. Шуны қабып үрейін. Шунан қабып бүтін бегелі үстегі организмдары, микробларды, паразитларды сағара. Мына шулай әрім ең әйбеті. Шунан Ошоны идегенә һөйләп китәйем. Әрем турында һөйләп. Әрем дигәндән мына бул әле бит күрһәтерсең идегәндә безнең әремдәр төрле хәүфә мына ошы безнең якта киң кулланган бит ялан ягы битендә Ишембай районы. Ошны ябыз әле ул сескә атмаган, күргәзмәсен китердек. Япрактарын сәйтеп эсәң була даруга. Шуннан һоң сескә аткаста емештәр өлгергәстә иһәң була. Мына емештәрен эскес өстәге паразитларды, кортларды үтерер өчен һәм иммунитетты күтәрер өчен бөртүкләп иртән аскаранга көндә берде икене, икенче көнгә тагын бер шәрдә арттырып, бер балгалака тиклем кабаһыңда һәүмән йотып ибәрәһең, һуңнан яйлап ашайһың бит инде, әдрәк торгас. Бана шунан һоң тагын әкернәйтәһең инде 10 көндән һоң. Бана шул давалау курсы, шулай үтеп китә инде бана балаларга. Файдалы, эсеге иммунитетты күтәрә бана был бик һәйбәт. Ел бана ул әгәрдә ошай япрагын йыеп өлгермәһәң, сескәһен йыеп өлгермәһәң, әгәрдә емештәрдән булган өлгергән сактала йыерга мөмкин. Бана шуны әйтәгелгән. Ошоны әйтергә генә атканым мин. Мына ошо әремде йыеп алаһың бит, киптерәһең. Шунан теге нейде ишек башына ла коерга була. Шунан өйдә утыртаһың. Минең өйемдә лә утыра. Шунан алама килгән кеше, мына инериялы алама кешеләр килә бит инде, яна кайы бердә. Шунан шул ошо өйдә нейде мәтрүшкәне, кипкән мәтрүшкә әрем ялгыш әйтәм. Шуны үтәфләйһең, төтәтәһең дә өй буйлап йөрүтеп сыгаһың. Шунан үзеңсә укынаһың. Әгәр укына белмәһәң, Ходайдан ялварып нитәһең. Алама инерияларда куга. Ана бит искитмәле. Мына бит бәләкәй сакта безнең
теге иргеле гел әрім үте тұрғайны һәр күнді сығып әрімдегіне қырқып алып кірелі дейді. Біз иден хепіре тұрғайнық. Иден гіне түгіл үйдегі мүйіштерді мына яндырала тұрғайны. Но күнде яңынан яңы әрімлерді чтоб еті сығып тұрғын, Алмаштырып тұрып инде мына шул үйді идендігіне түгіл бүтін теге хикелік була тұрғайны бүтін хикелерді хепіріп тұра тұрғайнық. Әрім шул Ошо эримди Яман күздерді. Her bir nege Her sirgele дауа инде мына береке сакта битинде энийим барыгы дали не кадым хелеук буйна барып келегеде эрим өдөп келегеде эле кисегине килтирдик дейбиз битинде ния яңынан китерең матур гына тура битинде үймешинде юк бүгүн тагын не яңынан ап келегет дейинде шунан бет шул эрим менен мүйүштерин үйдүн һәр бирине кагылып хепирип сыгабат урындык киттиктарын инде шунан йоклаганда йоклаган сактар солан мүйүштерин хепиребет мына ийсин шуны мына биздин халык нешип алайт экен энийим шул хепирипке тура битинде ния биз аны алмаштырабыз экен күн хайын дип уйлай турган. Мына хәзер аңлайсыз несен икәнен. Çünkü ул бана не обеззараживать етеді дейді мына зарарлай мына не зарарлы бөшектерден вирустардан хавалага мына біздің халықтар үдеріле білмейінсе мына шуны бурундан келген бит инде мына біздің Юкка гына телеселербез шуны алмаштырмагандар. Мына ысынлап та ошо шифалы үләндер кайһасак даруларга караганда ла һөдемтәлерәк. Даруларны әйтәйек, ниндидер бер генә сирдән давалаһа, бер генә юнәлештә эшләһә, дару үләндәренең даирәһе шул тиклем киң, шул ук ябай гына әрем, мең япрак булһынмы. Ошо кияү үләне генә лә ни тиклем файдалы икән. Шулай бит. Кияү үләнен кайдан гейдегез? Кияү үләне безнең Кияү үләне бит Рустам нисек була? Таратау буйдарында шунан һоң безнең авылдың осында ичен баягына килгән якта бик күп итеп үсә инде мына быелгы елда кисә мына тапшыруга килер алдынан не яңадан гына алып килейм әле дип килтергә сыккайным. Мин хайран кеттем инде ул мына нисә ел буена корылык булгас бик үсмәй торган мына әле бигрәк матур инде ис китмәле итеп иерга була. Бына йонсыганда, талсыкканда бына кияү үләне дип әйтәләр, чөнки уның эфир майдары күп инде. Элек шул кияү балаһына мендер эшләп белекескене ятты каһалыр булгандар инде. Ысынапта бул йоклата, тынысландыра. Руса чибрец була. Руса чибрец була инде безнең якта кияү үләне дип атайбыз. Бик күп үсәләр безнең якта шулай. Ягында бик һәйбәт инде. Төрле давага дава. Баш авырткандыла тынысландыра. Кан басымын нормальләштерә инде. Менә шулай түке белеп кенә сергә күп кеше бик яратмай аны сергә. Кан басымы югарырак булганда сергә кирәк баш авырткан. Ютәләгәндә лә сәбит менә шулай һәйбәт инде. Дөрес кулланганда дава артыграк китәс агы инде. Ул гына ла түгел, һәр кешенең организмы үзенчәлекле. Организм шунда ук хидертә. Артыграк икән, әгәр дә мәсәлән, миңә баланут бармай. Кан югары кан басымы көтә шунда ук күтәрелә. Кайбер кешегә киреһенчә шуңа карап кына яйлап кына индиргә кирәк көндөлеккә. Белән инде сәйдәр яратканы, шуларны самалап кына эсергә инде менә шулай. Бuna ошо үлән сәйдәрен әзерләгәндә лә һез шуларны барыһын да күз уңында тотып, бер-бер менән бергә бутайһыгыз инде. Үләндәрде. Үләндәрде эшләгәндәме? Үлән сәй эшләгәндә шулай табы. Эшләгәндә барыһын да бергә йыябыз, кызлар менән менә безнең эргәләгенә урман, кызлар менән сыгабыз, май айында сыгабыз, самый инде вакытында инде сыгып килгән витаминлы вакыты, шунан аны йыябыз. Июнь айында тагы сыгабыз, анда инде уже бешеп өлгергән, хуты булган үләннәрне үткәреп, йыйып алып кайтабыз, һигез төрле үләннәр. Шунан ана шуларны алып кайтып, мясорубкаша үткәреп, сәй итеп менә сәй итеп эсәбез. Уны ла инде белеп эсергә кирәк. Әдерәк халабыз, кемгәдер ярамай, белеп карагыр, кемгәдер аллергия бирү үлә мөмкин бит инде. Менә шул. Булай эскән үлән сәйләре әйбәт инде, файдалы. Ошо фита сәйдәрде һез үҙегеҙ генә ҡулланып ҡалмайһығыҙ, нимә генә сараларда ҡатнашмайһығыҙ дип әйттем бит инде. Барлыҡ ошо байрамдарға үҙегеҙ менән алып барып, күстәнәскә бирепме, тәмләтеп, хатта һеҙҙең әҙер ҡаптарығыҙ бар, үҙегеҙ менән йөрөткән. Беҙ күргәҙмәгә йөрөтәбеҙ, районыбыҙҙа, ауылыбыҙҙа ниндәй генә саралар үтмәһен, беҙ үҙебеҙҙең фито бар, фито сәйдәребезде самовардар ҡуйып, ҡыш булһынмы, йәй булһынмы, бына сығабыҙ, ошо сәйдәребеҙҙе алып барабыҙ,
Қала халқын, ауыл халықтарын районда байрамдар үтә бит безнең сарайлар Әйе. күп хәзер байрамдар. Менә шуларда эсерәбез инде ул шул сейдәрдә халык һәммәдә. Бик матур күренеш инде. Кешеләр балалар күрәдер, олылар күреп шул сейдәрдә менә күрһәтәбез, таныштырабыз. Менә элекке килгән йолаларыбызды ташламаһын тибез инде кешеләргә, халыкка шул сейдәребезне эсерәбез. Бик яратып, йылы итеп кабул итәләр безнең фито сейдәребезне. Әйе. Мәдәни. Фәния апай, моны ошо шыйыкса тураһында ла әйтеп үттегез әле. Нык файдалы дип мактагайныгы тамашачыларыбыз да белһен. Бик файдалы, мына хәзер аңлатам мин Нимәдән һеҙгә. эшләнгәнен әйтәгез. Мына ошо Был төнәтмәме ул? юк, был төнәтмә түгел, хәзер һөйләйем. Был бәрәңге шытыгы. Мына май айында бәрәңгеләрде сәсер вакытта оҙон булып үсә бит бәрәңгенең шытыклары. Мына шуны алаһың да турап, сайҡатаһың да үҙә бысраҡлары баҙдан алғаста бит шыта оҙон булып. Ана шуны нитәһең турайһың да, 3 тапҡыр сайҡаттым мына. Шуны сайҡатаһың да, шунан шул банкаларға мына шулайтырып тутырып, тегеләр ни бит инде мына шундай була, сейкие, шунан мына шуңа спирт или арақы һалаһың. Арақы һалаһың да 15-20 көнгә утыртып ҡуяһың ҡараңғыға. Мына шул үҙенән үҙе барлыҡҡа килә, мына шундай сәй формасында ҡара көрәңгенә мына ни була. Был беләһегеҙ нәмәгә файдалы. Мин аны үҙемдә эшләп ҡараным. Мына минең яурымбашларым һыҙлай, остеохондроз бит инде. Шунан системаға ла йөрөп ҡараным былтыр. Шунан ошо нейҙе, аны киске Өфөлә уҡыным мин. Киске Өфөгә мына яҙылһалар, анда бөтә нәмә бар инде. Шунан ошо бик әллә ни һаҫыҡта түгел, тәмле генә мына еҫкәле. Мына шуны остеохондрозға кис сайын һөртөп ятам. Мына быуынға, мына быуыннарға бик файдалы. Шунан мына күгәргән ер булһа ла аны һөртәңдә тиҙ бөтөрә. Шунан мына хәҙер мына шулай булды. Тегән нейҙә алырға онотҡанмын берәүһен. Хәҙер нейен ресебен әйтәм. Ошо бер стакан әрем һалынған, мына ошо әремдең Төнәтмәһе, сәскәләреме? Сәскәләре булһа ла ярай, нейле бер стакан әрем һалынған спирт или арақы, бер стакан. И бер стакан һыу. Һыуҙы ҡатыштыраһың да, шул икеһен бергә һауытҡа һалып, морозильникка ҡуяһың. Ул туңмай, боҙланып ҡына тора. Мына шул ҡайһырыңды бәрәһең, ҡайһырың күгәргән, ана шуны тиҙ генә баҫа һалаһың. Мына үҙем кисә генә әле башымды ағастың олонына бәргәйнем, кереп шуны баҫҡайным, шешмәй ҙә, ауыртмай ҙа. Мына шул ауыртыуҙы бөтөрә, и күгәрмәй. Аптечкала мотлаҡ булырға тейеш. Бәрәңге шытығы менән шул уҡ әремгә кире әйләнеп ҡайттыҡ. Беҙҙең тамашасыбыҙ шылтырата, әйҙәгеҙ әле ҡабул итәйек һорауҙы. Хәйерле иртәләр, һаумыһығыҙ? Һаумыһығыҙ, хәйерле иртә. Мин һорау бар ине алып барыусыларға. Беҙҙә бит инде 3 төрлө әрем үсә, мына әсе әрем, шунан һуң есле әрем, анан кире ҡара әрем. Мына күрһәткәндәре или алар күрһәттеләр есле әрем, или әсе әрем, ҡайһыһын күрһәтеп һөйләнеләр. Был ҡара әрем түгел. Рәхмәт шылтыратыуығыҙға. Әйе, алдан башланыммы? Юҡ, һөйләгеҙ. Был ҡара әрем түгел. Мына шул сәскә атҡас, беҙҙең ғәҙәттәге әрем. Мына шуның Һарыҡ сәскәләре. Һарыҡ әреме тип әйтәләр. Һарыҡ ярата башлай. Кем нисек әйтә инде ул? Сәскә һарығына мына башында нитә бит, ана шул ваҡытта йыйырға кәрәк. Шунан шул сәскәне алып, ҡабып та йөрөйһөң, йотаһың да, бер нәмә лә булмай, эстәге паразитларҙы, бөтә микробларҙы сығара. Шул әрем бик әйбәт. Фәния апай, мына алдан әйттегеҙ бит инде һыуытҡысҡа үлтертеп ҡуйығыҙ. Күптәр хәҙер үләндәрҙе йыйып алаларҙа, шунда уҡ һыуытҡысҡа сығарғас хуш еҫле килеп сыға бит инде. Ысынында нисек һаҡларға кәрәк, нисек дөрөҫ? Ну, мына әле Киптерергәме? Киптереп, әле минең өйөмдә бар, мына һарығына нейен алып килергә был булғас ярар дип уйланым. Киптерелгән көйө утыртып ҡуяһың. Мына хәҙер әйтәм, керәһең бит инде өйҙән. Өй янында бер ней утырырға тейеш. Вазыла,
ошолайтып эримди кипкен эримди ултыртаһың. Ул бөтә энергияны аламай энергияларды юкка сыгара. сыгарай. Төрле кеше килеп керә бит инде өйүңгө. Шулай дөрес әйтәһегез. Мин гомумән алганда үләндәр дә әйтәм. Мәсәлән, Фәнис апай, ошолай ошыра банкаларда киптерергә ярамайдыр ул. Шулай. Юк. Оны айрым тада найда сепрак түшәп мен шунда киптерәм инде. Ныклыгын әйтеп китмәенсә, оны йыйып куймыйм. Һәм аны адактан я газетага, я булмаһа мешокларга тутырып, кышкылыкка әзерләп, һәр берен айрым алып куям. Ни рәвешле кулланырга яратаһыгыз? Фәйрүз апай белән Сәйдәр ярата шулай бит. Фәния апай күбрәк төнәтмәләр эшләй. Шулай? Һез апай. Ben менә шул балалар авырганда инде менә шул сәйләрде эсерергә тырышам инде мин. Сәйдән менә кияү сәйнән менә үпкәнән бит инде ул кәзә хакалы. Кәзә хакалы менән бергә карагат йыя бит инде. Әле менә карагаттың япрактары бигрәк тәмле сагы. Еләк япракларын шулай сәйләргә халып менә мәтрүшкәләрде шулай балаларга эсергә яратам инде. Аларды ла өйрәтәм менә нәмәкәйгә нигә файдалы икәнен. Безгә лә менә өләсәемдең менә шул ниләре килгән, мин дә балаларыма бирергә тырышам инде шул ниләрне үләне йыргасы. Белгәннәрегезне өйрәтергә тырышаһыгыз инде. Әйе. Һәм тәүсиратта даруларга түгел, дару үләннәренә мөрәҗәгать итәргә кирәклеген дә аңлатаһыгыз. Әйе. Менә дару, менә мукалтин бит инде, шул үләндән бит инде. Шул кәзә хакалы, шул ук менә аптекадан барып алгансы менә йыйдың. Тамашачыларыбыз да кызыкһына, үләндәрдә күп хакларга яра икән. Нисә ел дәвамында тиләр? Нисә үләннәр? 2 ел. Әйе. Төрлесе. Хакларга була. Хакларды 3 елга текле менә анда да 3 ел, үз кыш хакларга мөмкин. 2 ел ярым үз ана шул үз. Мына шул анда да ошой киптереп Хакларга инде 3 елга җитә. Анда да руса нисә була? 9 ел. 9 ел. 9 ел руса иткәндә 9 төрле авыруга дава бит инде шулай халык. Йөрәктән бик файдалы. Тамашачыларыбызның да һорауларын yetkirгә килә. Мәләүездән ядалар безгә бер апай. Ул һорай, так, бөтә үләндәрдә ферментацияларга мөмкин микән? Оның тәртибе ниндәй дигән? Үләндәрдә ферментация үткәрәһегезме? Ферментацияны күбеһенчә үткәрмәйсә эшләргә яратам. Баны инде һәркемдә үзенең шәхси эшләр дип уйлыйм. Ферментацияланган үләндәр файдалырак, уның шифалары күбрәк сыга инде. Витаминдары, микроэлементтары ферментацияланган сакта яшел үлән булып сыкмай, кара булып сыга бит инде. Уларда менә мин сей яратусы буларак дип әйтәм инде Альбина Хәлимине. Менә шулай инде. Шуңа мин менә ошо кура иләгән ферментациялайм. Әдерек кенә батырып яткырам. Ул 5 ай башлай йылына батырып татамалмана еүшләтеп каплап күбрәк йып алып куяһың да бер диткем вакыт үтәгәс инде ул кыва башлай көрәнрәк төскә әйләнде. Бана шунда инде элегрәк уны төргәндәр хәтерләйем безнең әниемдәр, үзе безнең әни дип әйтәм иде, безнең ишем бар янда әни дип әйткәндә кешеләр менә әсәйтеп бит инде. Безгә шул үләндәр дип кайткан сабырга охшаталар. Сабалар кадынга халып әлегеле ни басырыклап халык өстенә авырлык халып инде менә ни авыррак капка салып, шуны ни талынган утта үзенең хутыласыга әдрәк сыкмаһа корырак ел һайында анда сакана һау халып дәрәң быктыралар ине. Хуңнан мискә табага куеп киптергәннәрен хәтерләйм. Без ана шул сәйдәрдә эҙләгәндә катнашып бергә үстек. Менә ошлай. Ферментацияланган кура иләгән карагаттарды бик нык һәйбәт файдалы күбрәк сыга инде. Шуны еңеләйттеләр бит газ плитаһында гына киптерәбез. Башкортлар бит инде элегелектән куян канылай әкияттердә язылган куян канылай итеп сәйсергә яраткандар. Хөт үстен халып, тырып каты итеп тырып менә ошо үзләре әдергән сәйдәрдә. Фәрүз апай, дөрес әйтәһегез, кызганычка каршы безнең вакытыбызга безгә бирелгән вакыт адагына якынлашты. Һеҙҙең менән хушлашырға ла кәрәк. Безнең иртәбеҙҙе йәмләп килгәнегеҙ өсөн һеҙгә ҙур рәхмәт. Йыйған үләндәрегеҙҙең файдаһын күреп йәшәргә яҙһын Алла бирһә. Бына әле Ишембай районының данын нисек күтәреп йөрөйһөгөҙ киләсәктә лә шулай итеп дәртләнеп эшләргә, йәшәргә яҙһын. Осрашҡанға тиклем рәхмәт, һау булығыҙ. Хөрмәтле тамашасыларыбыҙ, беҙҙең бөгөнгө әңгәмә һеҙҙең өсөн дә файдалы булғандыр дип ышанабыҙ. Дарыуҙар тәбиғәттең үҙендә тибеҙ. Хоҙай биргән хазинаны, дарыу үләндәрен дөрөҫ ҡулланып, уның тик файдаһын күрергә яҙһын. Сәләмәт булайыҡ, осрашҡанға тиклем.